gatti mata jarung, de na marica, kuriawana je taro ko jenne ki manessa de nessa jenne ta, de nessa. De nessa, manessa ni jenne de nessa. Iya, ko de nessa jenne ta, manessa de nessa sempajatta. Iya. Makanya Bapak Ibu, sebelum majjenne ki, ipakessingi jenne senna, ipaccingi iyaro wedding halangi jenne e. Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa nuqirru bi wahdaniyatihi iqrar as-sadiqin. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, wa khairal hadyi hadyu Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah maghrib yang saya hormati, yang saya muliakan, rahimakumullah. Alhamdulillah, sininna pappojie Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasena enrengnge pappenyamenna ri laleng maneng, berupa pappenyameng umuru, kesehatan, katopa pappenyameng laingnge, nassabari natopada engka hadere ri onrong mabbarakkae. Katopa massalawa dan mappassalama Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin wa khatamul anbiya wal mursalin. Jamaah sekalian yang saya hormati, yang saya muliakan, rahimakumullah. Insya Allah, pada pengajian kita kali ini, kita akan membicarakan atau membahas, ya, tentang beberapa amalan dalam agama kita, beberapa amalan yang Allah, yang Nabi kita telah menjelaskan, yang berfungsi untuk sebagai penghapus dosa. Dua tellu amala nakkelori Puang Allah Ta'ala, nakkelori Nabitta ripugau, sarekkuammengngi na iyaro amalae mancajiwi passussu dosa. Bapak Ibu sekalian, sebelum saya lanjut, idi maneng laleng masiji iye. Taneki, termasuk iya pabbicara, pabbicara. Kira-kira ilalenna siesso, mappamula ele, lettu wenni. Kira-kira tajami ga aleta de' nengka namadosa? Ilalenna siesso, mappamula subuh lettu magaribi, kira-kira tajami ga aleta benar-benar tidak pernah berdosa? Tidak pernah melakukan dosa. Ya. Dengan zaman kita sekarang ini, zaman digital, ya, Android, ya, medsos, aleguna walukura, ya. Pabbicarana sangat berat atau manassa de ulle jaga aleku ya, de malu sudah sesuai. Apa? Ini buka HP we. Ya, ini laleng dia diita-diita. Ya. Jujur ka, Bapak? Di, Pak? Keluar. Ya. Jamaah sekalian. Oleh karenanya, ya, melalui poin kali ini, ya, kita bincang-bincang, ya, tentang amal-amal. Dan saya yakin, saya yakin, setengah-tengahna, iyaro nang baca-bacana ro, pura maneng mu tapogau, atau Pak, mabiasa maneng mu pogau. Cuma mungkin, ya, jangan sampai dipogau na de natuju, de natuju. Nah, itu jadi persoalan. Ya. Untuk, apa namanya, memanfaatkan waktu, yang pertama yang berkaitan dengan tahun baru ini, yaitu di rumah masyhur, ya, Saumu Asyura. Ya. Saumu Asyura. Ya. Berpuasa sunnah, ya, pada hari Asyura, pada tanggal 10 Muharram. Sehingga Nabitta, saumu yaum Asyura yukaffiru sanatal madiyah. Ya. Bahwa berpuasa pada hari Asyura itu kemuliaannya menghapus dosa setahun yang lalu. Ya. Beberapa waktu yang lalu, ya, sekaligus ini ya. Beberapa waktu yang lalu, saum yaum Arafah yukaffiru sanatain, al-madiyah wal muqbilah. Ya. Puasa sunnah yang lalu, beberapa waktu yang lalu, puasa Arafah menghapus dosa 2 tahun lamanya, 2 tahun. Setahun yang lalu dan setahun akan datang. Ya. Itu fadilah kemuliaan di saat kita berpuasa hari Arafah pada musim haji yang lalu, itu kemuliaannya saum Arafah menghapus, ya, dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Ya. Puasa Asyura yukaffiru sanatal madiyah. Ya. Menghapus dosa setahun yang lalu. Bapak sekalian, sebelum saya lanjut, barangkali nulle iyana ka pasabana, apa igana ro matu amala nassuroangngi Nabitta ripogau dan enteng ripogau, ya, malomo ripogau, manyameng ripogau, dan kemuliaannya sangat besar. Ya. Barangkali itulah maksudnya sehingga Nabi mengatakan, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Bahwa semua umatku masuk surga kecuali yang tidak mau. Bettuanna ro ada, naagami na pura maneng tu podang. Amal penghapus dosa igana tu. Wedding mupogau. Na deto na mawatang, deto na masussa. Ya, iya tu mungkin sahabat, eso na Puang Allah Ta'ala. Niga ro tettama suruga? Wa may ya'ba ya Rasulullah? Iya kan Nabitta, "Man ata'ani dakhala jannah." Ya, nigi-nigi turusika, nigi-nigi pugau iyaro assuroangnge, nigi-nigi pugau iyaro parentangnge, iyana tu tama suruga. "Wa man asani faqad aba." Nigi-nigi tau dorakaika, nigi-nigi tau dena melo pugau iyaro assuroangnge, iyana tu tama suruga. Jamaah sekalian. Tentang puasa Asyura, sedikit saya tambahkan sedikit. Karena inilah terjadi tahun ini. Makkeda magi, Iyaro mappuasa hari Asyura, ya, makkedai Yahudie, makkedai sahabae, surona Puang Allah Ta'ala, "Ya Rasulullah, iyaro esso Asyura, majeppunna tu iya, itu Yahudie, mappuasa toi." Magi? Nappuasangngi wettunna ripasalama Nabi Musa alaihissalam pole ri Firaun. Ya? Ripasalama Nabi Musa, seng iyaro Yahudie sukkuru to, sukkuru e. Nappuasa to ri, nappuasangngi ro essoe. Iya. Sehingga makkedai Nabitta, "In kana al-amul muqbil la asumanna tasi'." Makkotu pale, tau pemangngi wappuasa toi 9 Muharram. Ya. Kalau begitu, lo to mappuasa pale 9 Muharram. Falam ya'til amul muqbil, de'pa nadapi tau pemanna, fatawaffa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalelena ri pammasena Nabitta ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, dipahami ri hadisna Nabitta iyewe, ko meloki pasukkui puasa Asyurata, siwale-waleta, mappuasa tokki 9 Muharram. Apa napau Nabitta? De'pa, iya, takrir. Yang riaseng takrir. Jadi hadis Nabitta perkataan, perbuatan, dan persetujuan. Jadi dia berkata bukan Nabitta. Tapi punna pau, kada toppemi pale, mappuasa tokka 9 Muharram. Makanya gurutta Imam Syafi'i dalam kitab Fathul Allam, ya, sisukku-sukkuna yappuasang toi 11 Muharram. Makanya gurutta Imam Syafi'i, magi na ipappuasai 11. Apa? Makanya gurutta Imam Syafi'i, siapa tahu iya 10 Muharram ternyata nappi 9. Toh? Siapa tahu kadang 10 maressoe, na nappa iya 9. Nah, itu terjadi tahun ini. Ya. Terjadi bahwa 1 Muharram itu esso Araba, bukan esso Salasa. Toh? Mulai Bapak Ibu sudah melihat di medsos, ya, bahwa 1 Muharram itu di hari Rabu, bukan hari Selasa. Makanya itu kan kalender kita, dua rupa memang tuh. Engka esso Araba tanggal 16, engka esso Araba tanggal 17, 1 Muharram. Nah, karena ini ada Imam Syafi'i. Untuk keluar dari perselisihan, 10 Muharram, ya, apakah natuju Kammisi atau Jumat? Ya. Iya, ko Salasa natuju 1 Muharram, berarti hari Asyura, hari Kamis. Iya, ko Araba natuju 1 Muharram, berarti hari Asyura hari Jumat. Toh? Makanya gurutta Imam Syafi'i, makanya gurutta Imam Syafi'i, sisukku-sukkuna tellu esso. 9, 10, 11. Ya. Ero pale, iko meloki melo marippai de tulle mappuasa, marippaki mega semacamatta, minimal yale masahoroe, ya, yang umum hari Selasa 1 Muharram, berarti hari Asyura adalah hari Kamis. Ya. Iki ya, ya, lumayan. Ya. Ya, jamaah maghrib rahimakumullah. Kemudian, jadi sudah dua ya. Ini puasa sunnah. Puasa sunnah Arafah dan puasa sunnah Asyura. Yang ketiga, menjadi penghapus dosa. Engka Nabitta, "Ma min muslimin yatawadda'u fa ahsanal wudu." Tiadalah seorang muslim berwudu, lalu dia perbaiki wudunya, illa kharajat khatayahu, Ya, min tahti azfarihi au min jasadihi, au kama qala. Kecuali, ya, keluar berguguran dosa-dosanya, ya, bersamaan dengan air wudunya, ya, di jemari-jemarinya. Jaji, dekko tu siddi selleng majjenne, na napakessingi jenne'na, napakanjaki jenne'na, sangadinna messu maneng iyaro dosa-dosana sibawa jenne'e. Bahkan makkeda gurutta, selama marica iyaro jenne'ta ri lanro aleta, ri purata majjenne, maka selama itu pula dosa Bapak Ibu berguguran. Pada ko istilahnya menguap iro dosae to. Mellajang-lajang iro. Taddendung dosata selama marica iyaro wajenne'e ku sekolah dua leta. Maka sibole-bolena, ya ko puraki majjenne, ya aja tasussui. Toh? Mungkin ya macakke hawa misalkan, puraki majjenne, macakke, malaki handuk. Nah. Ya, sibole-bole jangan dilap. Ya, taruh betul marakko. Ya. Itu. Nah, persoalannya bukan kena apa, tapi dengan catatan, ya, berwudu yang sempurna, ya. Berwudu majjenne dengan sempurna. Ya. Bahkan kalau, apa namanya, dalam hadis ya secara rinci lagi, jadi apabila seorang muslim, ya, majjenne nabissai limanna, ya, maka dosa-dosana limanna berguguran. Ya. Kira-kira Bapak Ibu, idi misseng aleta, kira-kira dosana limatta. Aga kira-kira dosana limatta? Ya, makabibbi, maccalla. Aga pi? Mampi manuna tawe. Di? Aga pi? Makkarawa, ini karawa. Ya, banyak. Ya. Semuanya. Semua ini yang manenna jalan dua lele madosae. Timue, aja maneng, inge'e, matae terutama. Kenapa? Maka Bapak Ibu sekalian, iya ko majjenneki, ya, aja tabaca-baca apa ya. Dengan demikian, iya ko makessing jenne'ta, tapakessing jenne'ta, sehingga muncul hadis berikutnya tentang jenne'e. Apa kata Nabi? "Ma min muslimin yatawadda'u fa ahsanal wudu," ya. Tiadalah seorang muslim berwudu, lalu dia perbaiki wudunya, napakessing jenne'na, wa yaqul, nappa nabaca, ko purai, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Meloki pattarui, boleh, makessing. Sampai situ cukup, boleh. Makessing mato. Meloki tambai, "Allahumma ja'alni minat tawwabina, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadikas salihin." Boleh, bagus. Apa kata Nabi? "Illa futihat lahu abwabul jannah tsamaniyah." Kecuali dibukakan baginya delapan pintu surga. Coba. Kecuali dibukakan baginya delapan pintu surga. Tapi dengan catatan, dengan syarat, ipakessing jenne'ta, nappa tabaca paddoanna. Kecuali dibukakan baginya delapan pintu surga. Tarik, mohon maaf, Bapak Ibu. Ya. Saya tidak apa-apa, saya ulang-ulang. Apa, sampai hari ini, ya, engka lemmopa uruntu jamaah, bapak-bapak, massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ya. Tangan kanannya dibuka, tangan kirinya tidak. Panasengngi, ukkai pintunna suruga, Puang. Ini pintu neraka, jangan buka, Puang. Itu tidak ada, Bapak Ibu. Itu hadis bola ronda. Ya. Iya, assalamualaikum warahmatullah. Oke, bang, surga Puang. Assalamualaikum warahmatullah. Jangan buka pintu neraka Puang. Tidak ada begitu. Ya. Kalau mau dibukakan pintunya surga Bapak Ibu, delapan, pakessing jenneta, baca doa, baca doanya. Nih, jamaah maghrib rahimakumullah. Iya, jenne, ada juga dijelaskan dalam hadis lain. Makkeda Nabitta, "Ala adullukum?" Maukah kalian saya tunjukkan, ya, amalan yang jika kamu lakukan, ko mupogau iyaro, ya, yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat. Amalan itu, dengan amalan itu Allah akan menghapus dosa-dosamu. Allah akan menghapus dosa-dosamu dan mengangkat derajatmu. Jadi dua sekaligus. Di samping amalan itu menjadi penghapus dosa-dosa khataya, ya, dan juga mengangkat derajat. Qalu bala ya Rasulullah. Jadi makkeda sahabat e, bah, ya. Podakki ya. Ya. Kasih tahu. Qala, makkeda Nabitta, yang pertama isbaghul wudu alal makarih. Ya. Perbaiki wudunya, perbaiki wudutta, pakessing jennetta, majjenneki. Jadi yang pertama, kata Nabi, dengan amalan itu Allah menghapus dosa-dosa dan mengangkat derajat adalah yang pertama, ipakessingi jenne'e ri wettu masussae, ri wettu macekke'e. Nah, itulah tadi yang tadi hasilnya secara rinci bagaimana ketika kita berwudu, ya, menghapus dosa. Ya, maka Bapak Ibu, perbaiki, ya, tapakessing jennetta. Coba nih, lihat, lihat, apa itu, kalau hari Jumat, masih banyak saudara kita majjenne, ya, lalu taluta nih, ya. Nabissai rupanna, ya, majjulu matami, ya. Paling banyak salah, ko nabissai ajena, ya. De nulle pusarai, sanna gosoi. Sehingga, ya, ajena ibawang napakedo-kedo ko sedekah. Ya, de nagosoi. Bapak Ibu, iko engka ta majjenne, na de napusarai senne, gosoi ro senne, sela-sela ajena. De nalai limanna, ya, gosoi, 99% binasa jennena itu. Ya. Iya, ko napakkabammi ko majjenne Bapak Ibu e. Ya, ko napakkabammi e. Ya. Ya. Iya, ko napakkabammi ko jenne e. Yakin ka iya? Yakin na iya? 90%, 90% terus jenne. Ya. Jaji, iya ko mitaki tau majjenne, ko jennekangngi na napakkabammi, podangngi ayo ulangi tu jenne, sana, de nasa jenne tu. Iya. Bayangkan, ipakkabammi, to? To, to? Itu kan, itu kan. To, ipakkabammi lagi. Nah, aku riawana ro, mena si cibi-cibi riawana ro. Ya, apalagi maripi toni ta. Ya, jari-jari jeta. Iya, iya, ko malappa-lappa si makko, mungkin. Tapi ko makko ya, ya, nutta. Tattani ro, iya, iya, wana iya ro. Ya. Sitetti mata jarum, de na marica, ko riawana je, taro ko jenne ki manassa jenne, tadi nassa. De nassa, manassa ni jenne, de nassa. Iya, ko de nassa jenneta, manassa de nassa sempajatta. Iya. Makanya Bapak Ibu, sebelum majjenneki, ipakessingi jenne senna, ipaccingi iyaro wedding halangi jenne. Ya, ipakessingi iyaro, ipaccingi iyaro wedding halangi jenne. Misalkan, pura macce. Ya, hati-hati gitu. Engka cedde madekke, wedding nahalangi. Ya, atau plaster gitu apa gitu. Atau ibu-ibu yang sudah bermake up, pasang kero asenna. Kalau tidak, make up-nya itu menghalangi air, apa, dia gosok apa, mau pilo botting, misalkan ya. Ya, ko make up ibu, hati-hati ki. Nanu amma iyaro make up ta, nahalangi gai waiye, na de kenna isenna ulitta to. Berarti de satu. Ya. Atau karukutta, purai tace. Ya. Ero macella ero. Ya. Ya, ko pacci yang saya pahami dari guru saya, bisa ji. Kalau pacci. Ya. Tapi ko iyaro berupa panace itu, ya. Apa namanya jadi singesan? Ya, kuates, ya. Dan semacamnya. Namanya ki, berarti dia tidak sah, tidak sah. Ya, rugi ki. Ya. Jamaah sekalian. Kemudian, itu pertama. Yang kedua, menjadi penghapus dosa dan mengangkat derajat adalah iktsaru khutwah ilal masajid. Memperbanyak langkah ke masjid. Memperbanyak langkah ke masjid. Jadi, gana aja iya. Ya. Iya ko, iya ki mabbicara kali-kali dunia, kali-kali lino, iya mi duai pugau, puasa sunnah Arafah, puasa sunnah Asyura, selesai ni, kuani. Ta, sitaung je, 2 taung. 3 taung mana? Tapi di sela-selanya ini, engka si. Jenne, makessing jenne. Yang kedua, ipegai jokka tolo masijie. Bayangkan, loro, asara, magarib, isya, subuh. Mallelisuki pole bolata lo masijie. Apalagi bapak ibu yang mabela-bela bolata pole masjid, subhanallah. Ya. Ya. Makanya, ero masjid ini macawe bolata. Barang ini pole, apa saja? Perlu tadi? Ya. Ya, kalau ki mai, ya. Ayo, nah, ya, Pak. Tampil ku ke. Ya, aja tampil ku. Ya, macam ni gitu tu. Supaya mega itu kata. Ya. Bayangkan. Ustaz, mangani ko mammotoro ki. Atau sapeda misalkan, atau mammotoro ki. Ya. Makkeda gurutta, itu tidak menjadi, itu tidak mengurangi pahala langkah kaki. Ya, dikiaskan saja, dikiaskan. Maksudnya, coba jokka ki, siaga iga jokka, ya tetap itu dihitung. Ya. Artinya, ya, ko mammotoro ki lo masijie, tidak mengurangi pahala dari langkah-langkah kaki Bapak Ibu. Ya. Jadi tetap bilang, seandainya jokka ki berapa banyaknya, itu juga yang dihitung. Subhanallah. Ya. Makanya itu salah satu hikmah, ya. Nah, suraki Nabitta, ya, kuasa leper itu, ya, aja na iyaro lao, itu iyaro lisu. Ya. Lain iyaro lao, lain lisu. Supaya ini, apa, ya, ipujai, nah, aja tak banyak jadi saksi. Iya. Mega sabbiki. Jadi, pole ki bola tau masigie, langkah-langkah kaki Bapak Ibu, iya, harusnya batu-batu kerikil, ya, si saksi mana mati, ya. Ya. Makanya ko lisuki, sebelum boleh tak, aja ni ro, lisu. Ya, lain si bola. Supaya banyak jadi saksi. Coba kali. Jemaah sekalian, rahimakumullah. Kemudian, penghapus dosa berikutnya ada. Yang ketiga kata Nabi, intizar salah. Ya. Intizar, apa? Intizar salah. Itu menunggu masuk waktu salat. Misalkan ya, koki bolata, purani majjenne. Roki di ro meloki bolata massempajang sunnah. Ya. Maka selama bapak ibu duduk-duduk, ya, berzikir, mengaji, tajeng wettu mabbangnge, tajeng wettu sempajangnge, ya, atau ke ibu di masjid, ya, selama kita tudang-tudang tajeng kita wettu sempajangnge, maka selama itu bapak ibu, dosa bapak ibu berguguran. Ya, madulu-dulu dosata ya tu. Ya. Wattajeng wettu sempajangngi. Ya. Bayangkan ko misalkan ko sempajang magaribi, de talisu lo bolata, ko ki masigi mangaji dan sebagainya, dan sebagainya. Bayangkan, ya, dosa bapak ibu berguguran. Igana ro. Jamaah maghrib, ya, rahimakumullah. Kemudian, nah, ini yang apa namanya? Asal dari pugau. Ya. Maka Nabitta, "As-salatu ila salati. Al-jum'atu ila al-jum'ati." Ya. Ramadan ila Ramadan. Mukaffiratun lima bainahun. Ya. Idza jtunibatil kabair, atau kama qala. Ya. Salat ke salat berikutnya. Jumat ke Jumat berikutnya. Ramadan ke Ramadan berikutnya menjadi penghapus dosa antara keduanya. Saya ulangi. Antara salat ke salat berikutnya, Jumat ke Jumat berikutnya, Ramadan ke Ramadan berikutnya menjadi penghapus dosa antara keduanya. Coba gare. Igana di. Bettuanna iyaro berana kubur massempajang subuh to. Jadi dosata wennie pura manontong, ya, misalkan, maka di saat kita pergi salat subuh, dosa tadi malam dan sebagainya, dan sebagainya, pura manontong, pura maga, ya, terhapus di saat kita salat subuh. Ele misalkan loki bola bottingnge, ya. Tentu Bapak Ibu loki bola bottingnge segala rupa tu irita koro kamaru panna. Engkani ibu-ibu sere ya, yo. Ya. Ya. Narapi wettu loro, maka dosa tadi pagi, ya, terhapus semua. Ya, terhapus lagi. Antara zuhur ke asar, ada lagi dosa, di saat asar terhapus lagi, itulah. Ya. Lima kali salat, ya. Ye, bara idi guru e ko sikolangnge, ye ko careba simpan tulis e, isussuki si, mapaccing si. Ya. Sana mega si core-corenya, isussuki si, mapaccing si. Itulah salat. Ya. Jamaah sekalian, rahimakumullah. Ya, tentu yang akan naik adalah salat yang sukku yang sempurna, yang benar, ya. Apabila itu sempajang salah, ya, tidak sesuai, ya, tentu bukan itu yang maksud. Ya. Mungkin karena, ya, macapa-capanya. Ya, mungkin contoh, ya, loki ibu mabbere jama masigi e, tapi habis besatta, ya, tuli tabetta imangnge, selalu mendahului imam. Nah, tentu bukan itu yang dimaksud. Ya, ini justru bahaya. Ya, atau mungkin habis besatta Bapak Ibu, ya, gerakan salatnya masih belum benar, ya, terutama ketika kita sujud, ya, iyaro anggota badan yang tujuh wajib sujud, ya. Kapan tidak sujud, yang dia salah satunya, maka tidak benar, apa, tidak sah salatnya, ya, dan yang lain-lain. Jumat ke Jumat yang lain, Jumat ke Jumat berikutnya. Jadi, antara setiap hari ini ada penghapus dosa. Setiap pekan, setiap minggu ada lagi penghapus dosanya. Esso Jumat. Iya. Maka Bapak Ibu setiap pergi salat Jumat, maka dosa satu minggu yang lalu, ya, terhapus semua. Ya. Tentu ya tenniro kennae. Iya pa natau ko kame tau. Ditabe ini siapa tahu. Bukan itu yang maksud. Iya pa natau masih ko kame tau. Ya. Tentu yang, ya, pergi salat Jumat dengan tertib, dengan, ya, bukan yang nanti qamat baru masuk. Ya, karena khutbah itu adalah bagian dari salat Jumat. Ikutin kali khutbah yang tamai. Berarti tidak sempurna salat Jumatnya. Ya. Tidak, ya. Maka tidak sah karena itu apa, salah satu pendapat mengatakan bahwa, ya, khutbah adalah pengganti dua rakaat. Jadi kalau dia kali-kali khutbah, ya, berarti tidak sah Jumatnya. Tapi yang banyak, ya, itulah terjadi, masih banyak jamaah yang pertama buka, pada engkau saliweng, tuda-tuda. Saliwengi maccarita, saliweng pelo-pelo. Natajengi pakkotobah cappu selesai, nappa pare-pare tama. Bukan seperti itu, ya. Ya. Kemudian Ramadan, kemudian yang lain. Jadi penghapus setahun lagi, engka si. Ramadan, kemudian yang lain. Sampai Ramadan berikutnya. Jadi, dosa setahun yang lalu, ya, ketika kita berpuasa Ramadan sebulan penuh, ya, sebulan lamanya, dengan sungguh-sungguh, maka dosa setahun lalu Allah ampun. Jadi, mega ladde, ya. Mega ladde, apa namanya, passusu dosa. Namun, ya, perlu digarisbawahi bahwa, ya, semua tadi amalan-amalan ini yang dimaksud dihapus dosanya adalah dosa-dosa kecil. Ya. Dosa-dosa kecil. Ya. Adapun dosa-dosa, dosa besar, ya, akan terhapus dengan bertaubat. Nah, justru gampang mi, ya. Dosa-dosa besar akan terhapus dengan bertaubat. Jadi, ko de tatoba, ai, ya, tidak terhapus. Ya. Ya, tentu dengan bertaubat, apa syaratnya? Ya. Sesekali ki disesalkan itu dosa. Ya, menyesali. Ya. Kemudian, ya, berniat untuk tidak mengulangi. Berniat untuk tidak mengulangi kembali. Seumpamanya berzina, apa ngadi? Ya. Tobat ki, aja tapulai memang. Ya, nasengnya kita dasar latih, jangan tobat ibu melahirkan. Dia, "Tobat na, tobat na." 3 bulan, ngurus sih. Ya, tidak seperti itu ya, bukan. Ya. Kemudian berniat untuk mengganti amal saleh. Ya. Jadi menyesali, ya, berniat tidak mengulangi dan berniat untuk mengganti dengan amal kebaikan. Itu kalau dosa ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Misalkan, dosa syirik, ya. Dosa mappaddua. Ya. Selama nayakini iyaro makkeda engka wedding papole dalle, engka wedding salama tola bala ri saliwenna Puang Allah Ta'ala, maka selama itu tidak akan diterima amalnya. Tertolak. Karena syarat mutlak, iya maneng nangnge puasa, puasa sunnah Arafata, puasa Ramalatta, puasa Asyurata, jenneta, jokka-jokkata lo masiji e, tuda-tudatta ri masiji e, sara'na iyaro naitarima ro maneng amalatta ro, ya, narekko de to mappaddua ko Puang Allah Ta'ala. Jaji, ko meloki natarima iyaro maneng amalatta Puang Allah Ta'ala, ya, itobakeng iyaro dosa loppota, ya, terutama, ya, termasuk dosa mappaddua ko Puang Allah Ta'ala. Uppanna engka iyaro, ya, maka tidak akan terampuni dosata. Naseng Puang Allah Ta'ala, "Man amila salihan min dzakarin au unsa wa huwa mu'minun." Maka, jadi syaratna itarima amalatta, ya, barang siapa laki-laki ataupun perempuan beramal apa? Beramal saleh, Wa hum mu'minun, dalam keadaan beriman. Nah, itu syaratna. Ya. Mesti ritobakangi. Bicara itobakangi, misalkan iyaro senna dosa-dosa mappaduata ko Puang Allah Ta'ala, engka opi iyaro ranjang-ranjangi dalam bolata, ya, bengi, engka opi iyaro, ya, buat semua, itobakangi. Ya. Kemudian, Bapak sekalian, siloppo-loppona dosa, ya, ko itobakangi, selesai. Putih bersih. Ya, magi Puang Allah Ta'ala Maha Penerima Taubat. Pesan Nabitta, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Majeppunna Puang Allah Ta'ala natarima tobat atanna ri wettu de'pa narapi nappasenna ri tenggoro'na. Jadi selama, ya, de'pa namelo mate, ya, dan bertaubat, taubat nasuha, maka dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tidak ada yang tersisa. Apakah itu membunuh, ya, berzina, ya, berjudi, ya, mabuk-mabukan, ya, merampok, ya, membunuh dan sebagainya, dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tapi kalau itu dosa terkait dengan sesama manusia, ya, terkait dengan hubungatta sibawa bali bolata misalkan, ko tobaki misalkan engka pura gagana tala, ya, pura tala gaganna misalkan, tobaki, ko de palisu, palisui. Ya, ko de nawedding palisu, misalkan ko pura nianre atau pau misalkan to, pura iko de kada pura nadi lau misalkan, anu mani wau, kada pura tu pura pau, tahalalakangi. Ya, itu kalau dosa sesama manusia, bertaubat. Kalau barang masih bisa dikembalikan, kembalikan, palisu. Iya ko de nawedding palisu, lo ki bawa lo senang. Kada tahalalakangi. Apa ko de nahalalakangi? De na tu. Ya. Jamaah sekalian, rahimakumullah. Jadi, saya kira Bapak Ibu, ini yang saya sampaikan jadi banyak sekali ya, banyak sekali amalan-amalan yang mungkin ya setiap harinya kita lakukan. Ibu ke mana mau aja tuh, ya. Cuma itu tadi saya tekankan, jangan sampai ipogau, ya, na de natuju, ya, de nacocok. Apa? Ya, mungkin ada sifat malas, sifat kuttu, sifat macapa-capa, ya. Akhirnya ripugaui na de na sesuai, de natuju. Saya kira ya tidak bertanya itu kan, enggak, bukannya kita jawab. Nah, jadi, iya, oke. Saya kira cukup sampai di sini dan kita pada malam hari ini. Mudah-mudahan Bapak Ibu, ya, saya satu terakhir saya tekankan tadi, jangan sampai amalan-amalan taye nasolangi dihancurkan dengan amal-amalan atau jama-jamang yang mengandung, ya, kesyirikan. Itu yang paling penting. Demikian Bapak Ibu saya sampaikan. Kalau ada salah dan keliru, mohon dimaafkan. Sekali lagi, siapa tahu ada yang tadi keliru, ada yang salah, mohon dimaafkan. Hadza wallahu wal taufiq. Minallah musta'an wal itiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.